Mr Forever atubwira Chinny baby, naho umusobanuzi ni Emmy entertainer. Click subscribe. Mr Forever atubwira Chinny baby. Ni Mr Forever. Umusobanuzi ni Emmy entertainer. Click subscribe. Twaje guhindura imikorere. Chinny baby, Ese sheri wanje, for so long I've been waiting. Ndategereje. Chinny baby, for so long I've been waiting. Ndategereje. For you baby, For you baby. for so long I've been longing. Haciye igihe kinini. Chinny baby, Chinny baby, for so long I've been waiting. ndategereje cyane. Tell me Ahubwo mbwira when it's gonna be. n'iryari When are you coming on back to me? uzangarukira. Wanna know. Numva nifuza kubimenya nonaha. You coming in June or July? Ese uzaza mu kwa gatandatu cyane mu kwa karindwi? Ndashaka kubimenya. Will I have to wait? Ese You wanna bet? ni mu kwa 11 cyane mu kwa 12? Chinny baby, Chinny baby, when are you coming? mbwira igihe uzagarukira. Baby, Mbwira. when are you coming? Mbwira igihe uzamamagarira. I wanna know now. Numva nifuza kubimenya nonaha. When are you coming? Mbwira igihe uzambwirira. Oh, Chinny baby. Chinny baby, When are you coming? I wanna know. mbwira igihe uzangarukira. Numva nifuza kubimenya nonaha. Chinny darling, darling. Mukundwa, Whatever they told you, uribuka ko nakubwiye believe them. bati Chinny nkiri muzima sweet, twite wanjye, remember the good days. ntago nzibagirwa igihe cyose nagukoragaho. I am wishing to hold you in my arms. Ntago nzibuka uburyo nafataga ibiganza byanjye nkagusoma gake gake. Many things, Kuko baby, you're gonna like it. ndabikumbuye kugusoma. When it's gonna be, Ahubwo mbwira n'iryari uzangarukira. when are you coming on back? Ese mbwira, ndumva nifuza kubimenya nonaha. Are you coming in June Ese ni mu kwa gatandatu or July? cyane mu kwa karindwi? Ndifuza kubimenya. Or will I have to wait? Ese You wanna bet? negereze mu kwa 11 cyangwa mu kwa 12? Chinny baby, Chinny baby, when are you coming? mbwira igihe uzangarukira. Chinny baby, Mbwira bebe when are you coming? igihe uzangarukirira. I wanna know now. Ndashaka kubimenya. When are you coming? Mbwira Oh, Chinny baby, Chinny baby, when are you coming? mbwira igihe uzangarukira. Numva nifuza kubimenya. Ese uzagenda uhere? Waiting for so long. Narategereje. I've been trying to be strong. Wenda nubwo nagerageje kwikomeza ariko byaranze. I don't wanna wait in vain. Gusa njyewe Baby, when are you coming back? mbwira, ese uzangarukirira ryari? Ni Mr Forever tubwira Chinny baby. Chinny baby, Naho umusobanuzi ni Emmy entertainer. when are you Click subscribe. Arimo aribariza amakuru ku mukunzi we. Ese mukundwa, uzagenda uhere cyangwa uzagaruka? Mbwira, wanna know now? ndumva nshaka kubimenya. When are you coming? Mbwira n'iryari uzazira. Chinny baby, Chinny baby, when are you Mr Forever yabuze umukunzi wiwe, yabuze urubavu. Chinny baby? None arimo ararubaza ati se bebe uzahera cyangwa uzagaruka? Tell me Mbwira uzamamagara ryari? now. Ndumva nifuza kubimenya. When are you coming? Akarimba nkatuye abantu bose muri mu rukundo, abakunzi banyu barabasize. When are you coming? Mubabaze ati se uzamamagara ryari? Mr Forever, When are you coming? when I call me, uzamamagara ryari? Numva nifuza kubimenya. I wanna Icyo know. nifuza ni ukubimenya. Nanjye icyo nifuza ni ukumenya niba abafana banjye turi kumwe. Musobanuzi yari Emmy entertainer. Abafana, ese turi kumwe? Hands up, amaboko hejuru. Munyereke niba turi kumwe. Njyewe Agaret ndabafite. Mfite buri kimwe.